Kadang-kadang bén wau, iraga jadi sebagai manusia sih kéto wau. Hah? Kadang-kadang iraga menjalani dua musim aja sudah iraga bekelabakan, Wak. Maksudnya menjalani dua musim ya kan maksudnya? Yang di Indonesia kan dua musim, Wak. Oh, cuma endang. Hujan ajak endang. Oh. Pas di musim hujan, nagih pang endang. Oh. Pas di musim endang, nagih pang hujan. Oh. Yén saja deh betaran itu cara jelema kini model bau. Oh. Bisa jak tatitin model zaman model. Oh. Karena sulit betaran itu cara gelai sebagai manusia ini sulit aja. Kéné pilih. Anggapnya 50 lagi endang, 50 lagi hujan. Tahu. Sing kadang-kadang bisa ané mesen tuh bisa lemah-lemah sakti tapi, Wak. Oh. Sekelas balian lagi hujan. Oh. Yén ada balian lagi endang. Itulah ya, sebagai manusia tuh, Wak. Sing puas-puas dengan keinginan manusia ini tuh, Wak. Wah, jangan tuh, terkadang iraga menjalani dua musim ribet tuh. Memang bener sih, Dut, penjelasan sih, Dut. Masuk, Dut. Ini bén ada bén, Wak. Hah? Dua gaya macan hidup. Hah? Maksudnya dengan gaya dua macam hidup nih kéngkén artinya, Dut? Dua hal nih, Wak. Hah? Perintis ajak pewaris. Men yén pewaris tuh kéngkén sistem? Pewaris tuh, nah, iraga pang aluh menjelaskan cara I Boneng betul. I Boneng tuh. Oh. I Boneng tuh kan pewaris. Oh. Hidup netis, mék liu ngelah pipis. Oh. Oké, serba apapun ané jemak ya cek ngaon pipis gitu. Serba pis. Aluh ya, au, aluh kegiatan ya. Men yén perintis tuh? Perintis tuh kelas-kelas cara gelai apa ya ada dua. Oh. Oh. Yén sing megaé lagi lakar sing maan pipis, oh. Oh. Hidup iraga tis tuh kecuali petén kayu nih cara nih ngoyong mara tis. Memang kesempatan tis. Mara kesempatan tis. Weh. Wah. Hari puan sih. Ada 2 hari oké sih mayo. Ada mara 2 hari. Mara 2 hari sih nepuk cepet dua gati hidup saya tuh. Kok ci bisa membandingkan, memahami tentang hidup tuh? Bah, cara busan kan penjelasan sih, Wak. Oh. Sing ngena gambar, alasannya tepat. Terus? Itu dalam artian gitu, iraga jangan menonjolkan hebat di luar, Oh. tapi anggon iraga timpal-timpal kini dan ilmu nih gitu. Menjadi nawang dong. Kan busan penjelasan ya di radio nu kini nguang. Sini yang berita di radio nih mesti. Tahu. Darah aku mulai mana? Kayak kena seken lah tuh. Wah, wah, ngopi lu, Wak. Ya, saya mulai, Wak. Dedek, kena kopi, Wak, Wak, ngopi lu.